Oh, enak sekali. Anget ini dia nih. Puyang Tommy itu. Main sama. Puyang ya, Dek? Pusing kan? Ini apa gejala bapil pengen pilek ini. Oh, gitu. Oh, mau pilek jadi masih magel di sini ngusung. Iya, iya. Ada ayam nasi goreng. Itu satenya enak loh. Iya. Udah bener. Tapi udah ada lauk ya di rumah ya. Coba dihilangkan itu ya, Me, biar nggak jadi bapil tuh. Paling keluar ya. Heeh. Kan biasanya keluarnya encer dulu. Makanya biar nggak jadi bapil tuh. Tetap kasih sunmol makasih. Heeh. Pusing lagi ya. Aduh, enak pisan. Oh, jadi itu ya mau gejala batuk pilek ya. Kayak pengen pilek, Heeh. cuman baru mulain. Saya lagi sedang Enak pisan. Aduh, enak banget. Lanangnya teh kayak enak pisan. Aduh. Aduh, enak sekali. Anak nanang, anak nanang. Aduh, enak sekali. Sakit. Sakit ya. Iya, eman iya ya. Iya, bentar lagi ya. Iya, emannya. Coba. Geli tak sakit sih? Sakit. Sakit apa geli, Dek? Enak ya? ini nih pakai sabun itu nih, Etawa nih. Tahu. Nih. Kok jadi panuan? Itu panu kan, Mi? Enggak. Ini kayak alergi matahari, Oh. bukan pano. Oh, Jadi emang anak kecil banyak yang kayak gini, yang ngilanginnya pakai sabun itu, sabun susu kambing. susu kambing. Sabun Etawa.